Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq namazlarımıznı, niyazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin, inşallah, hayırlı etsin cuma kününi. Bugünki em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı cami ve cemaat edebi, yani belli bir qaideler camide ve cemaatnen alâqalı olaraq nasıl dinimizge köre qaideler bar. Eñ evelâ, keçken vaazlarda da toqunğanım bir meseleni kene hatırlatmağa ister edim men. Arapçadan bizim qırımtatar tiline çoq söz keçti. Bu sözler arasında cami, cuma ve cemaat sözleri de arapçadan kelgen sözler. Ve episi de cema'a fiilinden kele, toplamaq fiilinden kele. Ona köre de cami, insanlarnıñ bir arada toplanğanı, musulmanlarnıñ bir arada toplanğanı, Allahqa qulluq etmek içün bir yerdir, bir mabettir manasına kele. Cuma sözü insanlarnıñ toplanğanı kün demektir. Ve cemaat ise insanlarnıñ ya da musulmanlarnıñ birleşken alı demek, yani beraber bir ğayenen bir arağa kelmeleri demektir. İşte bunıñ aqqında bir qaç söz aytmağa ister edik. Eñ evelâ cami ya da mescit aqqında aytacaq olsaq, bilemiz, arap tiline daa ziyade mescit sözü qullanıla, yani secde etilgen yer manasında, Allahqa secde etilgen yer manasında. Cami sözü de arap sözü, biz aytqanımız kibi, ve halqımızda adet üzre mescit, yani namaz qılınğan er bir yerge mescit dep aytıla. Yani hususan namaz qılınmaq içün ayırılğan bir evge, bir odağa ya da bir balaban, balabanca bir mabetke mescit dep aytıla. Amma cami cuma namazı qılınğan yerler, mescitler dep közde tutula. Oña köre de er bir cami aslında mescittir, amma er mescit cami degil, çünki er mescitte cuma namaz qılınmay. Maalle mescitlerinde namaz, cuma namazı qılınmay ve şeerniñ merkeziy camilerinde ya da bir kvartalnıñ merkezindeki bir camide yapılmaqta. Caminiñ ve mescitniñ dinimizdeki yeri pek büyüktir. Biz onı keçken vaazlarğa da bunı açıqlağan edik. İslâm medeniyetiniñ merkezdeki yerini ala camiler, çünki camide em musulmanlar birleşip bir Allahqa ibadet eteler, bir ğaye etrafında birleşeler, diger taraftan ancaq ibadet degil de, er bir mesele çezilip kelgen ve medeniyetimizniñ temeli olğan yerlerdir camiler. Ve oña köre de biz, eger baqsaq, tarih boyunca musulman memleketlerinde, Büyük tarihiy şeerlerde, eskiden qalğan şeerlerde eñ balaban, eñ büyük bina er vaqıt cami olğan. Yani bir kimseniñ sarayı degil, yani padişanıñ ya da hannıñ sarayı degil, ya da başqa bir kimseniñ böyle administrativnıy binası degil, er vaqıt cami eñ balaban bir bina edi, çünki esas merkeziy yerde o ala ve Onda şeer başlay edi, mına biz keçken vaazda men aytqan edim bunı, Aqmescit şeeri de öyle başlağan edi, yani bir cami qurula, onıñ etrafında şeer peyda ola ve ondan soñ onıñ adı Aqmescit qala, çünki aq tüske boyanğan edi ya da sılanğan edi o cami. İşte, camiler meselesinde ayet-i kerime bar, Tövbe suresiniñ on sekizinci ayet-i kerimesinde buyurıla böyle, Estaizu billah. İnnema ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahir ve aqamas-salâ ve atez-zekâ ve lem yahşe illallah. İç şübesiz, Allahnıñ mescitlerini, camilerini, Allahnıñ evlerini Allahu Tealâğa inanğanlar, ahiret kününe inanğanlar, namaz qılğanlar, zekât bergenler ve Allahtan ğayrı iç bir kimseden qorqmağan kimseler yaşatır, dep buyurıla. Yani camilerni yaşatqan kimlerdir? Allahqa, ahiret kününe inanğanlar, namaz, zekât ve Allahtan başqa bir kimseden qorqmağan kimselerdir. Feasa ulaike en yekunu minel muhtedin. Ve ümüt eteler ki, inşallah, olar bu dünya imtianından keçip, doğru yolda olğanlardan olurlar, dep buyurılmaqta. Camilerni yaşatmaq, Bir taraftan camilerni qurmaq ya da abadanlaştırmaq manasına kele. Yani cami olmağan yerde yañı cami qurmaq ya da eski olğan camilerni ya da tamirge muhtac olğan camilerni. olarnı tamirlemek ya da olarğa qoşma bir binalar yapmaq, meselâ, abdesthane qurmaq, minaresini qurmaq, başqa kerek olğan sınıflar qurmaq, meselâ, ve saire. Ve ekinci taraftan da cemaat, cemaatqa kelmek, cemaat namazlarına kelmek, cemiyetni canlı tutmaq, ilim ögrenmek, din cemiyet işlerinen oğraşmaq kibi, yani bu taraftan camini yaşatmaq, em qurmaq, em de anda insanlarnı balqurtlar yuvasında ya da sepetinde olar böyle pek areketli olğanı kibi mına böyle yaşatmaq camini manasına kelmekte. Yani em bina tarafından, em de bir müessise, qurum, yani institut tarafından, din cemiyet tarafından. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ cami qurulışı aqqında çoq hadisleri bar, elbet bir danesini mında añıp keçermiz inşallah. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buhariy ve Müslimde keçken hadiske köre, Hazreti Osman, Uthman bin Affan, Alla ondan razı olsun, rivayet etti ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle dedi, Men bena mesciden lillâh, kim Allah içün bir mescit, bir cami qursa, Benallahu lehu fil cenneti mislehu, iç şübesiz Allahu Teala onıñ içün cennette aynısını qurar. Ve mında esas olğan şey, yani böyle bir cami qursaq, cennette de bizge böyle bir cami berilmesi degil, esas şey, onıñ cennette berilmesi. Yani cennetke tüşmek şey bu, budır esas. Çünki biz bilemiz, Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, cennette anda barğan musulmanlar içün, İnanğan kimseler içün istegenleri er şey olacaq. İşte, devamında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özü bunı aytmaqnen qalmadı, elbet, Peyğamberimiz eñ güzel misal bizge bergen ve oña köre biz bilemiz, fırsatı eline keçkende, çare tapqanda Peyğamberimiz birinci yapqan işi cami qurmaq oldı. Yani o da icret esnasında Medine yanındaki Quba degen bir yerge kelgende, anda cami qurdı, cuma namazlarını qıldılar, anda soñ bardılar Medine şeerine ve anda da yapılacaq birinci iş Mescid-i Nebeviy qurmaq oldı, Peyğamberimizniñ camisiniñ qurulması oldı. İşte Peyğamberimiz bizge cami ne qadar müim olğanını o vaqıt bizge añlattı, kösterdi ve biz de inşallah böyle de devam etemiz. Cuma namazı meselesine kelgende, biz bilemiz, endi musulman olğan, aqılı yerinde olğan, mükellef olğan, yani artıq pişkinlik yaşına irişken, muqim olğan, yani yolcu olmağan, yani bir uzaq bir yolculıqqa çıqmağan ve azat olğan, yani apiste olmağan bir kimse içün, Er, er bir er kişi içün cuma namazını qılmaq farzdır. Yani er kişiler içün cuma namazını qılmaq farzdır. İşte bunıñ aqqında Cuma suresinde buyurıla. Allahu Teala Cuma suresiniñ doquzıncı, onuncı ayet-i kerimelerde böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyuhellezine amanu, ey iman etken kimseler! İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cumua, Cuma künündeki namaz içün, yani cuma namazı içün çağırılğanıñızda, ezan eşitkeniñizde, fes'av ilâ zikrillâh, Allahnı añmaq içün aşıqıñız, ve zarul bey' ve alış-verişni, qalğan bütün işleriñizni qaldırıñız, dep buyura. Zalikum hayrun lekum, bu siziñ içün daa hayırlıdır. Yani bazı insanlar tüşünir, belki men şimdi bazarğa ketsem, belki ğayıp eterim, qazanıp olalmam rızqımnı ve saire. Amma Allahu Teala ayta, camige barıp cuma namazını qılmaq sizler içün daa hayırlıdır. Yani bereket tarafından da daa hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, eger de bilgen olsaydıñız, dey Allahu Teala. Fe izâ qudiyetis-salâh, ve namaz bitkende, fenteşirû fil-ard, yer üstünde dağılıñız, er insan istegen işi içün barsın, vebteğû min fadlillâh, ve Allahnıñ lütfundan, rızqından, bereketinden qıdırıñız, isteñiz, vezkurullâhe kesîrâ, amma dünyalıq olaraq rızıq, para qazanayım degende de Allahnı añmağa unutmañız, Allahnı çoq añıñız, dey. Allahu Teala, Leallekum tuflihun, ve bundan soñra ümüt etilir ki, siz qurtulışqa irişirsiñiz, cennetlik olursıñız, dep buyurıla. Cemaat meselesine kelgende, endi biz epimiz bilemiz, cuma namazına er bir er kişi içün kelmek farzdır. Amma başqa beş vaqıt namaz da farz er bir musulman içün, em qadınlar içün, er kişi içün. Er bir namaz farzdır ve bularnı cemaatnen qılmaq da eñ faziletlisidir. Yani eñ güzeli bir insannıñ kelip beraberce cemaat namazını qılmaqtır. Bu em savap tarafından büyük bir derece bere, daa ziyade savap bere ve başqa taraftan musulmanlarnı bir arağa ketirip olarnı cemaat ete. Cemaat aytqanımız kibi, Allah yolunda bir ğayrette olğan bir topluluq demek. Yani Alla, bir Allahu Tealâğa inanıp, tevhid inancı üstünde olıp, yani bir Allahqa inanıp, ancaq Allahtan istep, beraberce Allahqa qulluq etken ve başqa işlerde de beraberce areket etken cemaat demektir. Yani cemaat, topluluqtır. İşte böyle olmaq kerekmiz, elbet. Yani, böyle cemaat, böyle aytayıq, bir köyniñ ya da bir şeerniñ, bir qasabanıñ cemaatı islâm medeniyetiniñ bir hücresidir, yani bir yaçeykasıdır kibi. Bu degerlerni taşımaqta öz içinde. Ve cemaatnıñ savabı aqqında, elbet, bunıñ aqqında da bir çoq hadisler bar, amma kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisini, meşur hadisini añayıq. Buhari ve Müslimde keçken hadis-i şerifte Abdullah ibn Umar, Allah ondan razı olsun, buyurdı ki, ondan ve babasından razı olsun, buyurdı ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, Salâtul cema'a, yani cemaatnen qılınğan bir namaz, afdalu salâtil fard, yani bir tek qılğan, Bir tek öz başına qılğan namazdan daa faziletlidir, bi seb'in ve işrine daraca, 27 derece qadar, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Bazı hadislerde 25 derece keçe. E, biz bilemiz, Quran-ı Kerimde aytıla ki, er bir hayırlı iş içün Allahu Teala onıñ mislini ya da on qatını ya da 700 qatını ve istegenler içün daa ziyadesini bermesi mümkündir. Yani 27 derece degenimiz, yani bu Bizim fikirimiz olsun dep, yani Allahu Teala cemaat namazı içün belki de daa da ziyade ve camide qılınğan cemaat namazı içün qatını belki de biñlernen qat bermesi mümkündir. Elbet, bu Allahnıñ işidir ve bizim niyetimizge köre yapılğan bir şeydir. Endi adap meselesine kelgenimizde, yani nasıl alıp barmaq kerek bir musulman özüni camige kelgende ve cemaatnen beraber namazğa turğanda, eñ evelâ, Temizlik meselesi bar. Temizlik bir şarttır, bilesiñiz. Namaz qılmaq içün necasetten ve hadesten taharet olmaq kerek, temizlik olmaq kerek. Yani, birinciden abdest, ğusul ve abdest olmaq kerek, su olmağanda teyemmüm olmaq kerek. Ekinciden de dinimizge köre pis sayılğan, temiz sayılmağan, neces, necaset sayılğan şeylerden temizlenmek kerek. Em üstümizni, urbamıznı, em namaz qılacaq yerimizni, cayımıznı Temizlemek kerekmiz, elbet. Ve meselâ, böyle bir husus da bar, meselâ, bunı men özüm şahsen bir qaç kere rast keldim, ona köre mında añmaqta fayda bardır, men bellesem, bizde çoq sıq olmasa. Meselâ, bir kimse tışta yalan ayaq yürse, o, camige böyle kirip, anda namazğa böyle turğanda da ayaqlarını yuvmaq kerek. Yani bizde belki o sıq kelmegen bir şey, amma bazı bir medeniyetlerde men öyle şeylerni kördim, ona köre aytam. Yani diqqatlı olmaq kerek. Tışta eger körünmegen olsa necasetli şeyler, anda o yoqtırdır, amma olsa da, yani bir keder ola bilir namazımıznıñ qabul olması içün. Ve hususan çoq insan namaz qılğan yerge de temizlikke riayet etmek kerekmiz, mümkün olğanı qadar ve üstümiz, başımız, er yerimiz temiz olmağa riayet etmek kerekmiz. Ve elbette, cami em de din tarafın, sadece din tarafından temiz degil de, asıl da temiz olmaq kerek. Çünki camiler, medeniyetimizniñ merkezi ve er bir, er bir cemaat böyle camige köre degerlendirile. Yani onıñ, bir cemaatnıñ, bir köyniñ cemaatı, meselâ, bir şeerniñ cemaatınıñ camisi pis alda olsa, Böyle çöplük olsa, süpürilmegen olsa ve saire, yani o insanlardan, andaki yaşağan insanlardan soralır böyle şeyler elbet. Yani musulman mümkün olğanı qadar temiz tutmaq kerek, kirletmemek kerek ve qolundan kelgeni dayın temizlemege tırışmaq kerek. Az da olsa, ne qadar qolumızdan kelse. Bir hadis añmağa isteyim. Ahmed bin Hanbelniñ Müsnedinde keçken bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe anamız, radıyallahu anha, buyura ki, Emarana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi bina'il mesacid fid-dur. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahnıñ elçisi, bizge mescitlerni. Er bir tarafta, er bir yerde mescitlerniñ qurulmasını emir etken edi, dey. Yani qayda barsaq, qayda cemaat yaşasa musulmanlar, anda mescitlerniñ, camilerniñ qurulması kerek. Ve amara biha an tunazzafa ve tutayyaba, ve camilerni de eñ güzel şekilde temizlenmesini ve güzel şekilde tutulmasını emir etti. Yani Peyğamberimizniñ bizge emridir, Allahu Taalânıñ bizge emridir camilerni eñ güzel şekilde Temiz ve güzel tutmaq. Sadece temiz degil de, güzelleştirmek de, yani közge güzel körünsin cami. İşte, ekinci temizlikten ğayrı aytılacaq daa bir husus, namazğa, hususan cuma namazğa kelgende güzel urbanen kelmek. Yani, güzel urba degende, güzel ve ne qadar insan eñ yahşı urbası olsa, öyle urbanen camige kelip namazğa qatnaşmaq. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında buyura. Araf suresiniñ 31-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ya bani Adem, ey, Adem oğulları, yani ey insanlar, Ademniñ, Adem aleyhisselam soyundan kelgenler, insanlar, Huzu zinetakum inde kulli mescid, Er bir camige kirgende dülber kiyiniñiz, dep buyura Allahu Teala. Oña köre de camige barğanda, cemaatqa qoşulğanda yahşı urbalarımıznı kiyip barmaq kerekmiz. Çarege köre elbet, çünki er vaqıt belki çare olmaz, endi onı inşallah er bir insan özü öz vicdanınen teke-tek qalır inşallah. Daa bir husus, Allanıñ evleridir, Alla añılğan yerlerdir mescitler ve camiler ve oña köre de insan er daim ihsan ne olğanını ya da ihlâs ne olğanını hatırlamaq kerek. Camige bir insan kelgende anda dünyalıq bütün şeylerni unutmağa tırışmaq kerek ve ancaq tırışmaq kerek ki, Allanı añmaq, namaz qılmaq, Quran oqumaq, dinni ögrenmek, zikir etmek, işte mına bu ibadetlernen oğraşmaq. Edep ve huşu içinde olmaq. İşte buna diqqat etilmek kerek, elbettir. Ve buna da bir hadis ketireyim. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Ebu Hurayra radıyallahu anh rivayet etkenine köre, Ahabbul bilâdi ilâllah mesâciduhâ, yani Allah içün eñ sevimli, Allah eñ çoq sevgen yerler bu mescitlerdir, yani Allahqa qulluq yapılğan yerlerdir. Ve abğadul bilâd, ve eñ Allahu Teala eñ çoq açuvlanğan yerler, yani Allahnıñ açuvı eñ çoq olğan yerler, Esvaquha, yani bazarlardır, dey Allahu Teala. Yani Allah eñ çoq camilerni seve, eñ çoq de açuvlana bazar yerlerine. Ne içün? Çünki camilerde er kes Allahnı hatırlay, o bir dünya içün ibadet ete. Bazarlarda ise anda dünyalıq qaynay. Bu dünya, alış-veriş, kim ne qadar qazanır, o bir dünyada insanlar uzaqlaşalar. Oña köre de, elbet, insan camilerge kelgende, o bir dünyanı, ahiretni hatırlap, qulluq etmege tırışmaq kerek. Daa bir husus, er bir insan özüni cemaatqa alıştırmaq kerek, yani er bir musulman cemaatqa alıştırmaq kerek, camige qatnamağa tırışmaq kerek. Em özüm içün, em er kes içün aytam, çünki kimerlerde er bir insannıñ çaresi bar camige barıp kelgende, hususan yaqında yaşasa, amma er vaqıt insan baralmay, nefsi bar, türlü işler çıqa ve şeytan aldata. Hatırlatam ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisi bar, insan güzelce abdest alıp camige barsa, namaz qılmaq içün, er bir adımınen bir savap yazıla, ekinci adımınen bir günahı siline. İnsan cemaat namazı içün camige barsa. Ve insan tırışmaq kerek, elbette ki, namazğa biraz evelceden kelmek. Yani soñradan degil de, namazdan evel kelmek. Çünki insan ne qadar abdestli kelip beklese cemaatnen namaz qılınmasını, sanki cemaat namazını qılğanday savabı kelir, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, buyura ki, insan Aşıqmamaq kerek camige barmaq içün. Yani musulman asıl olaraq, hususan er kişi asıl olaraq ağırbaşlı, yani böyle öz degerini bilgen ve hafif areketler, yengil areketler yapmağan bir kişi olmaq kerek. Yani men namaza qalam dep soqaq boyunca çapmağa kerekmey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öyle çapıp kelgen insanlarğa aytqan edi, siz Böyle normal şekilde keliñiz. Eger azçıq keççe qalsañız, özüñiz tamamlarsıñız namaznı degen edi. Yani böyle aşıqıp kelmege ihtiyac yoqtır. Musulman ağırbaşlı olğan alını saqlamaq kerek. Ve, elbette, er bir yerge olğanı kibi, musulman camige kirgende sağ ayağınen kirmek kerek, bu Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetidir, ve çıqqanda da sol ayağınen çıqmaq kerek. Ve camige kirgende böyle dua etilmesi tevsiye etile, Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetike vağfir zunubana bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Manası böyledir, Allahım, ya Rabbi, bizler içün rahmetiñniñ qapularını aç ve bizlerniñ günahlarımıznı afu eyle, lütfüñnen, keremiñnen, çünki Sen eñ cümertlerniñ cümertlisisiñ ve merhamet etkenlerniñ eñ merhametlisisiñ, degen manada bir dua bar. Bunı qırımtatarca da aytmaq mümkün ya da bilgeniz tilde de aytmaq mümkündir, Allahım, bizler içün rahmetiñniñ qapularını aç ve günahlarımıznı bağışla, dep. Camide, aytqanımız kibi, huşu içinde olmaq, Allahnı añmaq, sanki Allahnı körgenimiz dayın öyle özümizni duymaq ve Quran oqumaq, namaz qılmaq, zikir çekmek ve başqa ibadetlernen, misle diniy kitap oqumaq kibi böyle areketlernen oğraşmaq, yani o bir dünyağa, dünyağa, ahiretke yönelik işlernen oğraşmaq faziletlidir, kerektir aslında. Ve hatırlatam ki, ezannen namaz arasında olğan vaqıt içinde sünnet namazlar qılınğan, eger sünnet namazları olsa, ve bu arada dua etmek, yani yaqınları içün, İslâm ümmeti içün, musulmanlar içün dua etmek, bu da caminiñ adabındandır ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetindendir. Namazda er bir musulman namazğa kelip, cemaatnen namaza qoşulsa ya da bir özü bile namaz qılsa, namazda artqaç areket yapmamaq kerek. Yani biz bilemiz, evel sahabeler daa raat ediler bu meselede, amma daa soñra Allahu Tealâdan ayetler engen edi, Baqara suresiniñ 238-nci ayeti kerimesi. Bu ayet-i kerimede böyle buyurıla, Estaizu billâh, Hafizû alâs-salâvât, namazlarıñıznı qorçalañız, vas-salâtil vustâ, ve orta namaznı, hususan orta namazını, yani ekindi namazını qorçalañız. Mında qorçalañız degenden maqsat, olarnı güzel yapılmasını ve qabul olmasına diqqat etiñiz, dey Allahu Teala. Yani namazlarnı o diqqat etip olarnı güzelce yapıñız. Ve kumu lillahi qanitin, ve Allah içün taqvalı şekilde namazğa turuñız, dep buyurıla. Buna köre bir insan namazğa turğanda taqvalı şekilde artqaç areket yapmadan turmaq kerek. İslam alimleri deyler ki, eger taraftan bir kimse namazda olğan bir kimsege baqqanda ve şübe etse, o insan namaz qılamı, qılmaymı, böyle şübe olsa, yani çoq başqa areketler olsa bu insanda, demek ki, o insannıñ namazı qabul degildir, dep buyuralar. Ve buna köre de Hanefi mezebiniñ içtihadına köre, Hanefi mezebine köre, bir kimse namazda olğanda eki qolunen areket yapsa, meselâ, böyle tüzetse özüni, namazı bozula, ya da bir organınen bile bir qaç, üç kere, meselâ, ekiden ziyade üç kere areket yapsa, bir rukunda, meselâ, qıyamda, rukuda ya da secdede, kene de namazı bozula. Oña köre buna, sayğılı cemaat, diqqat eteyik. Namazda artqaç areket yapmayıq, Allahu Teala qatında sanki onı körgenimiz dayın öyle turayıq. Ve, elbette, daa bir husus bar, Peyğamberimizniñ er vaqıt diqqat etkeni, bu, namazda artqaç areket yapmamaq. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Enes bin Malik, Alla ondan razı olsun, rivayet etkenine köre, böyle buyurğan edi, Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Savvu sufufakum, saflarıñıznı doğrulañız, fa inna tesviyetes-saffi min iqamis-salâ, iç şübesiz, saflarnıñ doğru olması, bu, namaznıñ qılınmasındandır, dey Peyğamberimiz. Ve hatırlatıp, işte, vaazımnı bitirmege isteyim. Hatırlatam ki, Quran-ı Kerimde ve eqimus-salâh dep buyurıla. Demek, namaznı qılacaq olsaq, saflarımız dos-doğru olmaq kerek. İşte, Yüce Rabbimiz, inşallah, epimizge bu adab-qaidelerini riayet etmege eñ güzel şekilde nasip etsin. Amin.